كيفاش هنا نتفاجئوا ونقولوا علاش رحنا نشوفوا هذا القانون؟ انا نظن c'est une chose normale. On doit revoir la loi parce que البترول اللي كان يدير 150 دولار وكانت هاد la loi تسير فيه، دوك راه يدير ما بين، وصل حتى 40 دولار، راه يدير ما بين 60 و 70 دولار. La loi هذيك رحنا نشوفوا فيها، رحنا ندرسوا فيها، ونظن les premières moutures نتاعها يكونوا juin juillet. On doit aller d'ici 2030 à 22 000 mégawatts énergie renouvelable. Mais on ne va pas y aller comme ça. En 2011, on a démarré le programme. Actuellement, on a 400 mégawatts qui sont sur le réseau.